Pasajeiru aviaun komersiál Citilink rekomenda ba governu atu kria rezolusaun ida kona-ba oferese aviaun ne'ebé ho kondisaun di'ak hodi garante pasajeiru sira-nia vida bainhira halo voo. Prezidente Komisaun B Parlamentár, Deputadu Domingos Augusto Decker hato'o rekomendasaun ida-ne'e liga ho aviaun Citilink ne'ebé obriga tenke halo landing urjente iha aeroportu El Tari Kupang, Indonézia, tanba iha problema ba aviaun refere. Membru Parlamentu Nasionál ne'ebé sai mós pasajeiru ba aviaun Citilink ne'e sente trauma ho akontesimentu ne'e, maibé agradese ba Maromak no ba pilotu na'in-rua ne'ebé ho profisionál bele jere aviaun ne'e to'o fatin ho seguru. Pasajeiru ida mós iha aviaun ne'e ho ha'u-nia ekipa, Komisaun B. Tuir ha'u-nia observasaun ne'e kestaun téknika. Kestaun téknika ne'ebé maka normalmente husi tempu ba tempu sempre akontese. Ne'e observasaun ne'ebé ha'u observa direta. Atu katak aviaun ne'e maka kondisaun la di'ak duni. I maibé, graças a Deus, ho mákina, ho motór rezerva ne'ebé maka aviaun ne'e rasik iha, konsege lori ami fila fali ba atu tun iha landing iha Kupang, tanba ho razaun balun, ida maka ita-nia pista ladún iha kondisaun. Se ho aviaun ho kondisaun hanesan ne'e maka depois obriga mai tun iha ita-nia airport, bele mós afeta pasajeiru sira. Segundu, tuir informasaun ne'ebé ami hetan husi kompañia, dehan katak kestaun ida mós tanba se aviaun ne'e tun, obriga tun duni iha Dili, sira atu mobiliza sira-nia tékniku mai ita-nia rai mós seidauk. I ho razaun ida mós, Citilink ninia agen ne'e, ninia ajénsia ne'e iha Kupang. Entaun, sira deside di'ak liu ba tun iha Kupang. Para depois buka fali meiu sira hodi transporta pasajeiru sira mai Dili. Hanesan pasajeiru ida, hanesan mós Komisaun B, ba futuru, ami sei rekomenda ba governu atu kria rezolusaun ida katak, ko'alia kona-ba transporte aéreu iha nivel internasionál, aviaun hotu-hotu ne'ebé atu semo mai Timor-Leste, ne'e presizamente tenke fó aviaun, oferese aviaun ne'ebé maka iha kondisaun para bele garante ema nia vida iha viajen. Terus, pilotu na'in-rua ne'e mós ema sira-ne'e, em termos de profisionalizmu, sira profisionál duni, tanba sira bele jere aviaun ida ho kondisaun ida hanesan ne'e, mas depois bele lori ami ba to'o iha Kupang ho di'ak. Ne'ebé agradese mós ba sira. Enkuantu reprezentante jerál Service Agent Timor-Leste, Fernando da Silva deklara, insidente ida-ne'e la'ós emergency landing, maibé ne'e divert ka ho lian Melayu dehan pengalihan pendaratan husi aeroportu Dili ba fali Kupang. Hahú fali operasionál aviaun sira seluk hanesan Aero Dili, Qantas, Batik, ou operasionál aeroportu ne'ebé maka loron-loron tenke iha atividade normál. Entaun, nune'e labele. Depois. Entretantu, aviaun refere ho kondisaun normál hela, maibé iha nia indikasaun de'it, tanba standar Citilink nian ne'e nu'udar membru Garuda Group. Indikasaun ne'e atu hatudu sinál saida de'it, ne'e 100% desizaun iha pilotu nia liman. Tanba ita adota sistema ne'ebé safety, nune'e deside divert iha Kupang. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.